Bismillahirrahmanirrahim. Wa farihu bil hayatid dunya wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata'. Dan mereka yang ingkar bergembira dengan kehidupan di dunia, sedangkan kehidupan di dunia ini itu tidak lain hanyalah kesenangan yang kecil dan tidak kekal berbanding dengan kesenangan akhirat. Allah. Ar-Ra'd ayat 26. Dalam Al-Quran yang suci itu juga terdapat ayat ini. Wa 'alaihim ghadabun minallahi wa lahum 'adzabun 'adzim. Dzalika bi'annahum istahabbul hayatad dunya 'alal akhirati wa anna Allaha la yahdil qaumal kafirin. Maka atas mereka tertimpa kemurkaan daripada Allah dan mereka beroleh azab yang besar. Kekufuran mereka yang demikian adalah karena mereka lebih mengutamakan kehidupan dunia daripada kehidupan akhirat. Allah. Dan karena Allah Subhanahu wa ta'ala tidak memberi hidayah petunjuk yang dapat membawa kaum kufur ingkar itu kepada kebahagiaan di akhirat. An-Nahl ayat 106. Selain daripada ayat-ayat yang tersebut di atas, ada banyak lagi ayat lain yang telah membandingkan antara dunia dan akhirat. Di sini tidak perlu untuk menyebut semua ayat itu. Memadailah beberapa ayat telah dituliskan dengan ringkas sebagai contoh. Maksud keseluruhan ayat di atas adalah sesiapa yang mengutamakan dunia lebih daripada akhirat adalah orang yang sangat rugi. Sekiranya Ya Allah. Anda tidak mampu menguruskan kedua-duanya, maka akhiratlah yang patut diutamakan. Saya tidak menafikan bahwa memenuhi keperluan dunia adalah sangat penting dalam kehidupan seseorang. Untuk pergi ke tandas adalah satu keperluan yang tidak dapat dielakkan oleh sesiapapun. Namun tiada seorang yang berakal pun sanggup duduk di atas tandas saya sepanjang hari. Sekiranya diteliti dengan mendalam, hikmah ilahi dalam penyusunan syariat kita akan mengetahui bahwa setiap perkara dalam syariat kita yang suci ini telah disusun dengan begitu rapi. Allah Subhanahu wa ta'ala sendiri telah menjelaskan setiap perkara dengan terperinci. Misalnya, waktu sholat telah diperjelaskan kepada kita tentang pembahagian masa 24 jam sehari semalam. Separuh daripada masa itu adalah untuk menyempurnakan hak hamba sesama. Hak hamba sama ada digunakan untuk berehat atau untuk mencari rezeki, dan separuh lagi adalah hak Allah. Pembahagian ini sesuai dengan kepahaman kita sendiri, yaitu dunia dan akhirat hendaklah sama-sama diusahakan, separuh untuk agama dan separuh lagi untuk dunia. Sekiranya karena kesibukan dunia sama ada digunakan untuk mencari rezeki atau mendapatkan kesehatan badan, maka yang digunakan telah melebihi daripada separuh, maka pastinya kita telah mengutamakan dunia daripada akhirat. Sehubungan dengan itu, jika kita telah membahagikan masa 12 jam untuk dunia dan 12 jam untuk agama sebagaimana tuntutan keadilan, barulah kita boleh berkata bahwa kita telah diperintahkan untuk menghasilkan kebaikan dunia dan akhirat secara serentak. Dan dalam Islam tidak diajarkan Rabbaniyah, bukanlah tujuan untuk menulis penerangan ini. Di sini penerangan tersebut ditulis sebagai jawaban kepada satu persoalan. Oleh itu, memadailah dengan penerangan yang ringkas ini. Dalam bab ini maksud yang sebenar ialah untuk menyebut hadis-hadis tentang tabligh. Memadailah tujuan hadis yang disebutkan untuk orang yang ingin mentaatinya. Jangankan 7, satu hadis pun sudah memadai untuk mereka. Orang yang tidak ingin taat akan tahu akibatnya nanti, sebagaimana firman Allah, wa sayalamul ladzina zalamu ayyam qalbin qalibun. Dan ingatlah, orang yang melakukan sebarang kezaliman akan mengetahui kelak di tempat mana mereka akan kembali. Asy-Syura ayat 227.
Insyaallah apa yang kita dengar dapat kita amalkan. Insyaallah. Allahumma salli ala